Hai semua, betemu aku baru channel Sina Sani. Aba nama? Aba cerita kitai. Aram, ambi kita nama masau jam kitai ngepun ke cerita kitai. Okey, cerita dekat tusi ke aku tu pasal siko indu tuai ke berasal ari luar negeri kai ba endur kitai ditu lah. Kisah indu tuai tu iya chukup uhh nyiku kitai ngasuh ati kitai sinu ngasuh mata kitai belai. Cerita tu pasal pengorbanan iya sebagai siku indu te ngibun laki iya menu sakit. Okay, kita ngemput ke cerita iya. Ellen, siku indu tuai ke berumur 91 taun. Dalam umur kitai 91 taun nya, sepatut iya kitai begulai enggau anak, enggau uchu kitai, enggau laki kitai. Tapi Helen enda. Helen iya siku indu tuai ti udah ditangkap lalu dijil orang. Sedih kan? Okay, Helen tu tadi bangat sayau ke laki iya. Helen tu tadi meh ke nyaga laki iya, ke ngibun laki iya menung sakit. Tiap-tiap pagi Helen tu selalu meri ubat su laki iya, nyaga pengerai laki iya. Aaa ka di sebut kitai penyayau enda kala iya. Okay, Helen tu iya sigi selalu nyaga laki iya. Aaa dalam sehari nya Helen tu ka nurun ke pasar asuh pemasi meli ubat ke laki iya laban ubat laki iya sigi udah tinggal mimit. Okay datai Helen tu ke pasar iya tama pemasi iya lalu nanya orang ke gawa pemasi nya iya deka meli ubat untuk laki iya. Sekali orang pemasi nya madah aaa rega ubat tu udah niki penyampau-penyampau tu. Lalu Helen tu tadi iya enda chukup duit kena iya meli ubat laki iya. Enggau jari kusung enggau ati ti sinu ini tuai ke benama Helen tu pansut ari pemasi pulai ke rumah enggau ati ti susah. Iya ngenang nasit laki iya laban ubat iya udah nadai deh. Tiga hari udah lalu ati Helen majak enda nyamai meda laki iya majak endur baka nadai pengerai lah laban laki iya tu tadi empai maka ubat ke selalu dempa laki iya tiap-tiap pagi nya deh deh nemu orang ke udah berumur tu tadi deh. Nyadi Helen tu tadi enu pemuas iya bai ati iya ke bai ati iya ke tusah ati tu Helen tu tadi terpaksa lah ngereja pengawa nya. Nyadi Helen tu tadi nurun baru pasar iya nuju baru pemasi nya nanya ke ubat ke ke dah niki rega ari nya deh laban ke Helen tu enda chukup enda chukup ngemai duit ari nya deh. Dalam orang pemasi nya enda sedar iya tadi udah ngambi ubat nya lalu enchuri ubat nya. Lebuh Helen tu ka pansut ari uhh nama nya pintu pemasi nya lalu munyi meh utai nya tadi deh kan ti kitai ba pasar kan baka kitai ba pasar ba supermarket kan bisi utai ke ti kitai baka bebaju nya kelit jadi ti kitai pansut. Kitai enchuri kitai ngemai nya kitai pansut kan kitai kitai mansa utai siti baka ti nya kena kumbai aku pun enda nemu ti kita ke dalam tu kita nemu utai nya kita ulih komen ku au mau kami kami tu enda nemu utai nya utai nama nya. Enti kitai enda mabut baju nya tadi kita enchuri memunyi nya tididit tididit aaa baka nya lah nya tadi bepemasi nya tadi lalu ira tu ditemu orang churi ubat nya lalu sida pemasi nya tadi lalu telefon ngasu polis. Helen tu pun ditangkap bayar ke kita. Ini tuai umur umur 91 taun iya terpaksa mencuri ubat demi laki ke sayau ke iya. Sinu neh. Kenu ke cerita Helen tu tadi udah iya ditangkap ke nya deh. Iya lalu luput lalu dianjung ke orang ke sepital. Okey ari sepital nya Helen tu tadi. uhh dibicara bicara ku orang lah ke bisi dalam sehari kini iya tama ji iya iya bicara ku orang lah. uhh Udah nya Helen tu tama bekamih dek nemu orang dalam bekamih nya meda Helen tu laban iya ke udah tuai deh. Isi iya anu kurus, puk iya anu burak anu enda meh munyi orang alit ati orang kati ke inu tuai tu tau enchuri. Alit ati orang tadi deh, orang dalam nya alit meda inu tuai umur iya tu. Enchuri ubat. Sebab tu iya Helen tu iya diau rumah iya begulai ngan laki ke sayau iya, iya begulai ngan bala anak iya, begulai ngan bala uchu iya ukai iya aba mahkamah ka dibicara ku orang. Ok kenu ke cerita deh hakim deka ngambi kes tu tadi deh meda tudah Helen tu enu berasai sinu iya. Engka dalam ati iya deh, nama kebuah indu tuai ke berumur 90 taun tu tudah Helen tu tadi iya tau dipechara ke orang pasal kes iya ke enchuri ubat laki iya nya tadi. Enggau jari Helen tu tadi iya di digelang sinu ga hakim tu meda enda nemu orang tuai ke baka nya iya alit ba ati sida hakim tu. Okey udah nya hakim tu tadi enda berasa sinu. Iya ngasuh orang muka gelang ke bejari Helen nya tadi lalu hakim tu madah munyi tu. Hakim tu muai nama kes Helen ke ngasuh Helen nya kena tangkap lah iya ke enchuri nya tadi deh. Aaa lalu orang dalam mahkamah nya tadi pun berasai heran ga nama kebuah hakim nya muai kes iya. Jadi hakim nya madah ketu. Sepatut iya kes tu uhh munyi ku orang ukai tu kes berat lah laban Helen tu tadi bisi kebuah iya ka enchuri. Okey kitai mulai ke pasal undang-undang deh. Okey mayuh undang-undang tu bisi betul bisi enda. Baka tudah Helen tu tadi deh iya enchuri laban iya terdesak. Ukai iya sengaja enchuri. Iya ngenang laki iya ke enggau iya beridup nya. 65 taun suah ida beridup au. Nya lah Helen tu tadi kempang enchuri laban ke enda chukup duit kena meli ubat laki iya. Nya meh kebuah Helen tu kempang enchuri. Okey pulai kitai baru asu kes Helen ke bekamih tadi au. Helen tu tadi. Aaa kira iya dilepas kurang lah iya kes iya dibuai hakim nya laban hakim nya kesinu ke iya lalu hakim nya madai semua tanggungan aaa perubatan laki iya kira ke sida kerajaan nanggung lah. Aaa sebenar iya laki Helen tu bisi insurans iya bisi insurans tapi nama kebuah sehari nya. Insurans iya tau nadai. Nya meh tepasa Helen tu tadi enchuri ubat aba pemasi laban iya enda chukup duit kena meli ubat nya agi ubat nya udah niki rega ubat ke selalu dibeli iya. Tapi Helen ke enchuri tu tadi uhh iya. Iya datai ke pemasi tu iya enda uhh enda nama nya uhh udah tiga hari kes kes ke datai ba pemasi iya enda chukup duit udah nya datai baru iya uhh nya iya ke enchuri sebenar iya. Nyadi hakim tu madah iya ka muai kes Helen tu lalu kasih enda suah iya. Tekala nya mega hakim ngasuh uhh orang ngabas ke rumah Helen tu meda laki iya. lalu meri bantu asuh Helen tu tadi. Moral ba cherita tu beketu la. Penyayau kitai mensia tu ti kitai udah sayau bekini-bekini pen kitai sayau tu tadi dalam terdesak kitai tu tadi kitai tepasang ngaga utai nya terutama ti kitai meda orang ke sayau kitai tu sakit. Kitai enda chukup duit ka meli pemuah-muah iya kitai tepikir nuka enchuri. Nya orang madah tedesak. Nya orang madah penyayau enda kala luya asuh pangan diri. Pia pun iya sanggup mencuri ubat ke diberi iya asuh laki iya. Sedih kan? Bagi aku la sigi sedih la bagi aku. Laban jarang ga munyi ku orang. Ti bayar ke ini nya umur 91 taun au udah jai orang. Enggau tubuh iya kurus enggau pua iya ke burak nya jari iya ke ke digelang orang ke nya. Ini au umur 91 taun 91 taun nya au ini. Taja pun nya aku tabi la enggau hakim tu. Hakim tu enggai bicara ke kes iya lalu digugur ke orang kes lalu nadai meh kes nya tadi iya pun diberi orang bantu laki iya pun diberi orang bantu sebab tu iya ini tu. Iya enda patut lah tama jail baka nya. Iya enda patut lah tama mahkamah kenyau. Sepatut iya umur 91 taun nya munyi ke aku tadi iya belelak berumah begulai enggau uchu begulai enggau bala anak iya begulai enggau laki ke sayau iya ke nya iya. Nyadi nya aja meh cherita aku. Aku tu tadi uhh deka nguji becherita pasal cherita. Selain aku becerita seram aku ka nguji cerita pasal kes begitu lah kes kes ba luar nengeri kes kes biasa biasa pasal ke tu laban aku tu tadi minat ka becerita minta ampun ku ati sema jaku dalam ku becerita tu kita bisi ninga orang belagu laban enda ulih seliah ka aku laban kami tu begulai enggau orang deh rumah panjai. Minta ampun ku ati dalam ku becerita nya cerita aku uhh bisi sebutan ku enda tentu betul laban aku ukai orang nusi ensera aku rindu becerita nya meh nama cerita kitai. Okay terima kasih bala peninga laban udah meda enggau mending ke cerita aku tu. Ati bisi tai enda betul sebut ku bisi munyi ku orang. uhh Kakang-kakang ke nyebut utai ku minta ampun laban aku uhh cuba untuk becerita ke kita. Apa-apa dia kita ulih komen lah. Komen yang positif au enda negatif. Okay. Okay terima kasih anang lupa like, komen enggau share au. Okay. Terima kasih semua. Ila kita betemu baru. Bye bye.